Kinial lel in nasepna kong tawh kitai to mai hi, maisiam un lang. ZYF in kumpuan a na kibawl in, pen hi second CC ciang hong pia ding, cia ka na bawl uh leh, i lockdown tawh hi leh cia, in sawt ding, unit and district khenkhat in nga lai hi ciangin cia, hong khem tung dan ngaihtuahna kawm a tuni a hi, latkhiatna nei dingin om thei dandan a hawm ding cia ngaihtuahna neina kawm a hi, ka sawn to ka ngei a, latkhiatna neisa ding hi, in charge Pu Mau cia val na man latkhiatsa val ni maw. A leh kipahhuai in, Zo Presbyterian Fellowship in kum 2021 leh 22 sunga kumpuan a na kibawl khanglai a Pasian thu dingin mansa in om in, Amos bung 4 tang 20 a hi a, ni tunin khanglaite'n unit cina i ang zo dingun in cina i ta dingin i ni kum ni kum hui uh ahi ci tunin i pau min a saitute, coordinator te le i assistant leader maw, le lamkai tuamtuam ten i gimta le tawlta in ang bawl sa uh hi ci tunin a thei vai in, i mi kumpuan hi mite lungsim ah Pasian in kisingsakna, ama ngainatna le ama tuah thei dinga i mansa a, i a sim khat tua tang khat tua zosia na nei thei dingin tunin kei bang Pa tawh Tapa tawh Thagau Siangtho min in kong in, ka pom ta hi. Amen. Pa tawh nusa pen amau Pa Pasian, na lungsiatna, na hehpihnate nang tangsa a, khuavel haksatna buaina kawmkalte lah leng in om mah leng zong tuni ciangtan ah na gam nasepnate khawl thei lo le mawhto mai thei lo ka hihna uh tungtawn a, tuni hun mahmah zong Mangpa Pasian, Zo Presbyterian Youth Fellowship in kum cina Pa Pasian, i kumpuan ka na neih 2021 to 22 a dinga ka na teel uh khanglai na Pasian tua din mansa min ci. Tuni a i mi hawm thei ding le i tah thei ta dinga, kua ka ngah thei zin na kipahthu kang gen uh hi. Mangpa lungsiat ta in tami a min mai a kitah hi lo a, a muttu zosia in nangma nang pei ding nai ta mahmah ahi dante a tha thei a, nangma lamdawn thei dingin i mi kumpuan muttute zosia lungsim ngaihtuahna nangman thu gel a cin cin na hehpihna kang thum hi. Pasian Pa Pasian tami tungtawn a khanglaite ta le inncinte ta le hattuamten kisiamphatna le nangma ngeina le nangma lamdawn thei dinga kisa thei zing ding le pang thei zing ding le um thei zing ding zong nangman a thei maw zo sa le cin cin le pina kang thum hi. Thupi dang pina nangman tangtai cin ka Mangpa Jesu min kang thum hi. Amen. Ci dan hi mai mai. Hei tui cu nang dawng sak kei le.